nilip anong solo son pong pen MBBS mata doktor degree nang lik imching ko ha nang li masap so nang li journey mo sitan ha nili journey kecheng bangladak chokhihola assumption english school pen matlo dak pen nili matric Chepa'un lo la penang parke nili difu government college hadak pen higher secondary Chepa'un lo la pen ke non nili haladak Assam Medical College Dibrugarh haladak pen nili labang so degree bang Chepalong puniklo nama tung arong no pen nama tung MSc nilitum arong long huptiso chuki hola nilip lapen ke lapu nilipo la pangke sir Chandra Singh Engti lapu nilipai mem Martha Tirangpi nilite do labangke parading tipi nilibong labangke Thengkor Singh Engti niliphi do kari tok bipi nilitung ladak bang trokvet labang so hem nongke lapenang parke nilipunu nilipisar tumdo ano nang nila so doktor alain Charlie ko nang li ana kiduk kisung no masak nang li ano kiduk kisung kaporhi bang syllabus do umat labang kisung bang do lapen ke Charlie ase ke nilitung ke service bang ke avik dat nilipon nilipestami lasi financially ta subsuk siksak do kokla he lapenang parke keso ta do nilitum hem punili pestami alang ta keso non pustami kemoen bomla lapen nilipo alang listami hard keso laposonlo jo mane keso tunda do ke Charlie syllabus do ke dolo banse me hala bangke ni mithang bang si deal dat lo he hala bangke bonstami lapu keso tumbang ta du kenang do dunlo bonstami alang litung ta in aning kang tang pansi ke dolo niliphan ko ni akha pens dolo halang tumta pasining charong no nang li kalbeng non risoi jang tum loke Charlie atong anong visit nang li ben si mrs Victor niligi pugang tungbang ke chimatha nang ni jaili dubwak pora chimatha nang ni porhi te unji mithang bang isi belief confidence inke hard work donangji labang so hormu higher secondary ba higher studies on anstami langon bomnangji langlitum ke Charlie asek financial crisis do kok tahai lasi halai hot bang fakpa fulfill do nangpo bon stami kaprek kijui lahai bang mutia sapso juinangji stami sia limit pen labang muti chilangon bomnangji tanlo ni puji bang ke